Peb tuaj sim, peb tuaj, cov me nyuam tej tsawg tsag na, tej tsawg tsag no zoo nkauj kawg, lug sau pob tsuas lug na, lug sau pob tsuas lug, lug tej no zoo nkauj kawg kiag. Txuj kev nuav yog moog rau Looj Ceeb na yom. Ntawm kws Xais Xoom Npus nuav moog rau Looj Ceeb ces 40 lav na, 40 kilomev na yom. Yog koj tuaj txuj nuav ces ze tshaj txuj qub puag tim Nab Nyos na yom, txuj nuav na. Yog nyob Xais Xoom Npus ces xum moog txuj nuav na, txuj nuav 40 lav ces tim Looj Ceeb na yom. Peb thaij plaub txaum peb pam tsev na. Txuj kev no, tej no sau pob tsuas, pob tsuas sab li sab sau ub tab sis mas xyov dej lug qhov twg lug sau nuav, sab sab xwb. Dej lug qhov twg lug tsis paub, dej txhawv ntawm tej nuav lug li. Kev moog yooj yim heev na no na yom. No yog ib sab pob tsuas, sab pob tsuas sab tawg tawg. Puag tim peb pam tsev. Tej nuav dej txhawv zom zaws lug ua dej tsag tsag, muab luaj dlub dlub mas zoo nkauj na yom. Tus nuav txhawv sau lug tus nuav. Lug peb pam tsev lawm. Nuav pais nuav ces rov qab nrag moog Cab na yom, moog Cab.